Apa? Disunat? Iya, biar lu jadi sama Asia. Urusan itu kan bisa diatur, gampang. Apalagi gue, Jim. Hah? Gue namanya encingnya, setuju-setuju aja. Lu mau disunat kek, lu mau kagak kek. Nih yang soalnya nih yang paling repot, emaknya Asia. Dia demennya sama orang yang udah disunat. Ana juga setuju, Jim. Karena disunat itu merupakan kesehatan. Ya, Jay? Iya, lu gimana sih katanya sunat? Ikhlasin aja, tibung ujungnya doang nggak semuanya. Lis, kalau gue boleh tahu, babe lu sakitnya apa sih? Itu, Kong, yang saya pikirin. Lagi dapet musibah nih, Kong. Sakitnya sih dibilang parah, ya kagak. Dibilang kagak, ya parah banget. Lagian juga udah masuk rumah sakit, Kong. Rumah sakitnya sih gembel. Cuman dokternya mahal banget. Iya memang. Dokter zaman sekarang memang pada gile. Ngapain tuh tua bangka udah nongkrong di situ? Sakitnya sakit apa? Wah, hancur deh gue. Ya udah komplikasi Masa sih? dah. Gue mesti saingan sama orang tua. Oke, Kong. Udah, ah. Apa kata orang ntar? Lis. Ini kopi bungkus aja ya. Ya, jangan, Lis. Gue pengen ngopi di sini temenin sama lu. Udah, Kong, dah. Saya udah kagak males nyari duit, tutup Lis, aja dah. jangan tutup, Lis. Lo memang butuh duit. Kalau butuh duit bilang aja sama gue, nggak usah malu. Kong, ah, saya udah malu banget, Kong. Udah banyak pengeluaran Kong sama saya. Nggak apa-apa, soal duit tuh gue nggak pikirin, Lis. Bener, Lis. Ya, Lis, Kita ya. ngobatin ya, juga ya. bapak saya. Ya, Lis, jangan tutup, Lis. Lu nggak usah malu. Lu kan calon bini gue. Bilang aja berapa duit lu butuhin. Tak capek-capek mulut saya doang. Kalau ada, kalau kagak jadi omongan. Ade, ade. Perempuan gak bener, tersangkanya ngeret-ngeret lagi. Ah, lu jangan punya pikiran begitu. Pokoknya berapa lu perluin, gua ada duit. Bener, bener. Dikit sih. Berapa? 5. Ya, cuma 5.000 aja. 5.000. Berapa? 5. 50.000. 500.000. Buset, 500.000. Aku pakai melotot, Kong. Kagak ada kan? Ada, ada. Ada. Tuh, tuh. Oh, orang bayar kontrak kan? Tuh. Tuh. Ya, nggak usah dihitung lagi, percaya. Pakai ngasih duit. Duit apaan tuh? Bener nih. Benar. Pakai duit cicilan. Ya. Cicilan apa persekot? Kelas. Ah, nggak mungkin masa si Lis mau dicicil. Dunia akhirat. Ya udah dah. Cicilan berapa duit? Doain ya. Iya. Biar cepet-cepet baik. Udah deh, bodoh deh. Lu makan tuh ya. Beres-beres dulu ya. Iya deh, cepet deh. Lis. Ya, engkau ngapain sih lagian masuk-masuk ke dalam? Lo kan pasti bakalan jadi bini gue ya. Duh, nggak sempet dah ngomongin gituan, ntar aja. Tapi Lis, gue minta Apaan? Minta pipi lo dong. Ini. Diapain? Cium. Ya. Cium? Ya, Lis ya. Enggak, enggak, Lis. enggak. Enggak, enggak. Apa-apaan sih kamu? Enggak. Enggak, enggak. Apa-apaan sih, Kang? Laki-laki kagak ada gaweannya. Elah, dah habis dapat bikin badan gua dah. Aduh, pinggang gua patah nih. Pokoknya Lis pulang sudah rapi nih warung. Iya, iya. Genit banget jadi orang. Pak, kalau beli baju dekat-dekat sini di mana, Pak ya? Di mall, Mas. Ya, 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 yang murah begitu, Pak. Di mana, Pak? Kalau yang murah ya mendingan di kaki 5 aja, Mas. Ah, boleh itu. Dekat sini ada kaki 5. Banyak, Mas. Banyak. Ya, tolonglah antar aku ke sana ya. Ayo. Mau nggak saya? Mau. Abang harganya berapa satunya? Itu 35, Mbak. Oh, 35 ya, dia bungkus satu ya. Iya. Sini. Ayo, pilih, pegang, ayo barang abang. Biar nafsu yang beli. Diobral, ayo diobral. 5.000, 5.000. Cari apa, Om? Pakaian, Bang. Pakaian? Iya. Pakaian yang mana, Om? Yang sekitar inilah. Berapa harganya satu? Yang satunya 20, Om. 20? Iya, 20. Boleh ditawarkan? Boleh. Boleh ya? Iya. Nah. Kecilan itu. Iya, kecil itu. Ini sama kan harganya? Ini kan? sama harganya 20. Nah, yang ini sama 20. Ini? Oh, ini perempuan. Ini perempuan itu. Yang ini? Ya, kalau ini ya boleh sama. Nah, itu. Ya, udahlah. Nah, yang itu sama. Yang empat ini berapa jadinya? 4 jadi 80. Si Jenal gua kasih 50.000 suruh mantekin bilik kagak mau. Maunya 300.000. Mendingan gua kerjain sendiri. Tekor 500.000 hilang. Ya, pakunya ketinggalan. Nggak ada orang lagi. Bang Es, sini. Saya? Iya lo. Sini. Ada apa, Pak? Ambilin gue paku. Nah, lo pegangin belah sono. Iya. Ntar gue kasih duit lo. Dasar si Jenal mata duitan. Mana tukang esnya nih? Bang, ini bang. Oh, ya. Es. Mak jadi rabit lo. Bilang-bilang dong lo. Abang ya. Gue suruh si Jenal aja dah. 300 deh. Weh, tidur aja lo. Ada apa sih lo? Kebetulan, Ji, kebetulan. Kebetulan apa? Gue minta bantuan. Boleh aja kalau bakal nguntungin, tapi kalau bakal ngerugiin, lu pergi dah biar jauh. Lu mau mata duitan, gue mah heran. Sebodoh. Hidup di Jakarta ini semuanya mesti pakai duit. Kalau kagak, kegiles lo. Ya, tapi ini masalahnya lain. Lu tahu kan si Asia, ponakan gue? Nah, sekarang dia lagi berdemenan sama si Jimmy. Coba deh lu tanyain si Jimmy, udah disunat apa belum? Kok gua? Maksudnya apaan? Abis siapa lagi, Ji, kalau bukan lo? Enak aja lo. Masa meriksa orang sunat sama gua? Lu tanya sama Teguh. Hah, emang Pol lu kagak setuju? Kayaknya sih iya. Nah, gua punya ide nih. Bagaimana kalau si Asia itu kawinin sama gua aja? Soalnya kan gua udah disunat. Kalau kagak percaya, lu lihat nih. Jangan. Dikit aja, dikit. Enggak, gua nggak mau. Asia kawin lu hancur kantong gue. Ya, lu begitu amat sih sama orang. Gue ini sahabat. Bisa nyampol lu kagak setuju gimana sih mulanya? Kayaknya sih dia masih ketakutan gara-gara dulu pacaran sama orang yang belum disunat. Lah, terus? Ya, nggak disetujuin mamanya Pak Sarmi. Ya udah, urusan itu kecil. Gue yang atur semua. Tapi ingat ya, ada komisinya nggak? Lah, lu duit lagi. Lah iya dong, lu bagaimana sih? Udah nggak? Ada. Gopek 500. Mana? Ya nanti dong, kerja belon ntar dikasih sama Asia. Ah, waduh, gue tidur lagi. Udah deh, gampang deh. Asia kan gampang, minta duit dikasih. Iya. Pegang nih. Awas ya, surang parok ya duitnya. Ya, arang parok. Pokoknya gue megang 400, lebihnya lu ambil semua, ya. 100 dong, gue gimana sih lo? Ya lu bisa buat ngomong nggak? Sopir jamu gedong koro. Suwe ora ketemu, temu pisan anak kelima. Ani, Ani. Itu Kusnadi, Bang. Bah, dia nongol dari situ. Kusnadi. Loh, anu Mas Limbongnya teka, karena rombongan oh. Cepat ini, buka pintunya. Oh iya lali, ono pak gendut gembok oh. Mana si Ani? Mas Limbong, bagaimana kabarnya? Apik? Bah, kau ini kayak anak kecil aja nanyain permen sama keripik. Nanti itu urusannya. Buka pintu dulu, mana si Ani? Anu, adong. Anu, Aninya adong, neng bagasan. Ambilin adus. Anu mandi. Siapa yang mau masuk kamar mandi? Aku datang ke sini mau cari si Bonar. Tunggu dulu Mas Limbong lah. Nanti jangan masuk kamar mandi, untuk Melio. Kenapa? Loh, si anu Haninya ambilin adus kok, mandi. Aku nggak bakalan masuk kamar mandi. Aku mau cari si Bonar. Loh, anu Mas Bonar kan ikut Mas sama Mas Limbong ke Medan, Pri. Jadi nang anu gimana, Son? Nang adong itu. Anu si adong cuma Pos Nadi sama Hani di rumah. Ya? Sudah. Kalau gitu kita masuk dulu. Masuk dulu. Ayo. Ayo. Nah, seperti ini akibatnya kalau Papa terus paksa Mei dan Bang Bonar untuk menikah. Nggak akan bisa, Ma. Karena antara Mei dan Bang Bonar nggak ada rasa cinta. Sudahlah, Mei. Nanti juga kamu cinta. Ah, Mama, kok kayak gini sih? Yuk. Tenang aja, Jim. Ente bakal dapat Asia. Ya nggak, Jai? Jangan khawatir, dana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ente yang nama Usen nih pasti nih ya. Iya, Bang. Abang siapa? Kenalin, encingnya Asia ya. Encing Asia. Ada apa, Bang? Gue nyari yang nama Jimmy. Nah, pasti dia ada sipit ya. Iya. Iya, Bang. Saya Jimmy. Siapa sih? Tahu. Abang ada perlu apa ya sama Jimmy? Jiji, lu ngomong deh. Hah, gila. Yang begini aja gua lo. Ah, lu yang tak lebih tahu. Maksudnya begini. Maaf, Bang. Mendingan silakan duduk dulu, Bang. Aku makan lu ah. Apa? Disunat? Iya, biar lu jadi sama Asia. Urusan itu kan bisa diatur, gampang. Apalagi gue, Jim. Hah? Gue namanya encingnya. Setuju-setuju aja. Lu mau disunat, kek. Lu mau kagak, kek. Nih yang soalnya nih yang paling repot, emaknya Asia. Dia demennya sama orang yang udah disunat. Ana juga setuju, Jim. Karena disunat itu merupakan kesehatan. Ya, Jay? Iya. Lu gimana sih katanya sunat? Ikhlasin aja, tibung ujungnya doang nggak semuanya. Iya sih. Waktu kecil, Papi Jimmy juga udah pernah bilang supaya disunat. Tapi kan kalau udah gede kayak gini, jangan-jangan dagingnya jadi alot, Bang. Gampang kalau udah alot. Ya, lu cari aja gari gaji besi, kalau nggak kampak sekalian. Iya, masalah sunat itu kan di samping wajib, paling kagak itu menjaga kesehatan. Dan lu gue yakin nggak bakalan nyesel seumur hidup. Nanti gue cariin bengkong yang paling bagus, yang paling murah, dan paling praktis buat lu ngerasain nanti kagak sakit. Gitu.